Azul fell-awen, azul fell-awen, azul fell-awen. Ɣerbeɣ kan ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, aytmaten. Xemmeɣ-as, meyyzeɣ, meyyzeɣ. Nniɣ-as acuɣer akk les jeunes qqimen célibataires, ur zwiǧen ara, am teḥdayin am arrac, ugin ad zewǧen, wehmeɣ acuɣer. Nniɣ-as aqelwac izweǧ, yesɛa taɣaṭ. Ikerri yesɛa tixsi. Itbir yesɛa titbirt. Mi llant leḥwayeǧ nniḍen, acu? Acu, par exemple? Amergu, ur yezwiǧ ara, célibataire. Bexxu, Ṣibus, célibataire. Aẓerẓur, célibataire. Jamais sliɣ taẓerẓurt, neɣ tamergut, neɣ tabexxut, neɣ, jamais, hein. Ula d amqerqur, célibataire. Jamais sliɣ tamqerqurt, amqerqur. Mais Fransa, le crapaud, yesɛa la grenouille, yezweǧ. Asmi llan Iṛumyen, amqerqur, tella la grenouille. Asmi ffɣen, yeqqim meskin célibataire. Am uɣyul. Aɣyul meskin. Wellah jamais cfiɣ i ddunit i walaɣ taɣyult. Aql-i 64 sna ar ass-a, jamais walaɣ taɣyult ama di taddart-iw, ama di tudrin n medden. Jamais walaɣ taɣyult. Célibataire meskin arma yemmut. Incroyable. Incroyable. Wissen acuɣer? Ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ. Asmi llan Iṛumyen, icebba Rebbi, llant teɣyal, daymi qwan yeɣyal. Asmi d-ffɣen Iṛumyen, yeqqim kan weɣyul weḥd-s armi iruḥ dayen. Am ccix lǧameɛ. Célibataire. Ulac tacixet lǧameɛ. Anda takit, acu ttweḥḥideɣ nekkini, qqareɣ-as taneqlet. Taneqlet tettɛici s ubakar, abakar. Ttɛelliqen-as abakar. Meɛna abakar-nni wi t-id-yettaken d tabakart. Taneqlet-agi ma yella argaz-is d tabakart. C'est impossible. Aɛwaz d lekdeb akk. Ay, yerna acu d-tettak tneqlet? Ḥaca iqelwuca. Iniɣman, masculin. Iḥbuben, masculin. Ulac tiniɣemt, jamais sliɣ neɣ taḥbubt. Yella weḥbub, yella iniɣem. Tazzart. Ah, yella yiwen. Tettak-d taqcict ziɣ. Tazzart. Tazzart, iḥbuben, iniɣman. Ur neẓri umi qqaren tazzart. Ur neẓri umi qqaren iniɣman. Ur neẓri umi qqaren iḥbuben. Ḥeqq Rebbi, aytmaten. Wigi akk ilaq ad ɣ-t-id-sfehmen ciṭuḥ yemɣaren-agi uqbel ad mmten akk. Tazemmurt. Tazemmurt, meskint diɣ célibataire. Ur tesɛi ara, célibataire, tettak-d masculin, azemmur i d-tettak. Ur tettak ara zemmuratun, tamerbuṭa. Tettak-d azemmur. Argaz-is, ur ẓriɣ ara, waqila qqaren d aḥeccad. C'est-à-dire ttɛicin, mais bla ayen, en concubinage, bla lekwaɣeḍ. Ih, xaṭer aḥeccad-agi kkaten akk medden deg-s. Mais ttleqqimen-t, tuɣal d tazemmurt. Lḥaǧa nniḍen daɣen i yessewhamen, ma d-tenniḍ axxam, c'est masculin. Mbeɛd mi tkecmeḍ ɣer daxel n uxxam, ayen akk yelhan n urgaz, ayen akk anda yella leɛtab n tmeṭṭut. Le salon, ah, i urgaz, masculin. Le lit, ah, i urgaz. La table, i tmeṭṭut. La cuisine, i tmeṭṭut. Oh! La chambre, i tmeṭṭut. Ad terwuḍ aseyyeq. Ameɛna, yella wanda argaz ikellex tameṭṭut. Ayɣer? Ma d-iniɣ la voiture, même s teqbaylit féminin, takeṛṛust. Ilaq d tameṭṭut ad tt-inehṛen. Ma ikellex-itt wergaz, netta i tt-inehṛen. Aya ddin Ṛebbi, inek. Ccmata. Kečč ma tnehṛeḍ akamyun, atraktur, ha? Tnehṛeḍ ara takeṛṛust, c'est féminin, ça appartient à une femme. Ha? Ad truḥ ad txedmeḍ aqwir. Kečč ad txedmeḍ aqwir. Ih, ajardin. U yakk d kečč. Mačči d tameṭṭut. Ula d la porte féminin. Ayɣer? Parce que tḥebseḍ tameṭṭut dinna. La porte. Ḥbes-itt. Eh oui. Wehmeɣ nekkini amek akka célibataire akk. Azger yesɛa tafunast. Ah? Aɛarus. Célibataire, ama i tmurt, ama i Fransa. Jamais sliɣ taɛarust. Aɛarus. Ifker. Kini ur nesɛi ara tifkert, jamais cfiɣ akk tella tefkert akk. Ama asmi llan Iṛumyen. Parce que nutni la tortue s-qqaren. Donc, wwin-aɣ-d les tortues, ifekran-nneɣ, zewǧen, sɛan-d, nekkni qqar-asen ifekran, nutni s-qqar-asen des tortues. Voilà, asmi ruḥen Iṛumyen, ifker meskin célibataire. Ad d-nernu ɣer uẓerẓur, les jeunes-agi, akk célibataire akk. Akka. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Win ifehmen kra, ad ɣ-d-issefhem. Win yesɛan kra, am Ibellireǧ, par exemple, deg wasmi ruḥen, parce que Iṛumyen qqaren-as la cigogne. Asmi ruḥen Iṛumyen, wwin la cigogne-nni. Yeqqim meskin divorcé. Ibellireǧ, il est divorcé. Ur yesɛi ara divorcé, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ur ẓriɣ ara nekkni acuɣer yella lɛib ad d-nini taɣyult, yella lɛib ad d-nini tibellirǧt, yella lɛib ad d-nini taɛarust. Ur ẓriɣ ara, neɣ ur nesɛi ara ismawen, neɣ amek? Aɛarus, c'est sûr, yesɛa quand même tin ukud yettɛici, tin i d-yettarwen timellalin, bac ttefruruxen. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.